Pamaso. Oh, mtengo, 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 kuongola mtengo pamene ukali wa ungono. Munayang'ana vuto lili laling'ono, tsopano lakula, palibe chomwe mungachite. Mtengo, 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 kuongola mtengo pamene ukali wa ungono. Munayang'anira vuto lili laling'ono, tsopano lakula, palibe chomwe mungachite. Mtengo, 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 kuongola mtengo pamene ukali wa ungono. Munayang'anira vuto lili laling'ono, tsopano lakula, palibe chomwe mungachite. Oh. Mom. Kongola. Kumene kukhale kuchitika mwambo wa maliro wa Sir Soja Lucius Banda. Titachoka kusiwa kuja kumene kudali kuona nkhope mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndi amene adatsogolera mwambo umene uja. Kudalinso Vice President Dr Michael Usi, anzathu akuchipani cha UTM. Tidaonako Mayi Patricia Kaliati amene ali a Secretary General achipanichi, anzathu achikhalidwe komanso oyimba osiyanasiyana ndi amene adapezeka kumene kuja asananyamuke kubwera kuno ku Balaka. Mmene zateremo ndikuti nyumba ya ulemu imene mwagona Soldier Lucius Banda, amene adabadwa pa 17 August mchaka cha 1970 nkutisiya pa 30 June mchaka cha 2024, likufika kuti likhale pamalo pamene pakonzedwa kuti likhale modikirira kuti mwambo uchitike. Anzathu a mpingo wa Chikatolika ndi amene akuyendetsa tereko mwambo umenewo. Nyumba ya ulemu ikafika pamalo ano ndi zonse zikakhala ndithu mchimake, tikhalenso tikukupasirani kwa makosana amenewa kuti ayendese zochitikazi. Tidafotokoza paja kunena kuti Soja Lucius Banda adali mngoni. Nchifukwa chake tikuonanso kuti tili ndi anzathu angoni amene apezeka malo ano kuimba ndi kuvina ngoma. Akuluakulu aboma osiyanasiyana, nduna, ndi zimene ndaziona kuti zafika malo ano. Richard Chimwendo Banda ndaona kuti alipo mpano. Taona kuti pali bambo Kondwani Nankhumwa, nawonso apezeka. Elia tidali mwayi woyankhula nanso ndi bambo Kondwani Nankhumwa amene adapanga express kukhumudwa kwawo komanso kukhuzidwa kwawo ndi imfa imeneyi. Mtsogoleri wakale wa dziko lino, Mayi Joyce Banda, ndi bambo awo akunyumba taonanso kuti afika, ali kumsanjako, pamene ena ndi enanso akulu osiyanasiyana apezekanso malo omwe ano kuti aperekeze thupi la malemu Soja Lucius Banda. Kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndi tsiku lomvetsa chisoni kwambiri. Ndi tsiku lokhumudwitsa zedi kwa iwo amene amakonda Soja Lucius Banda. Kuno kwawo, kukhala kwawo, sizodabwitsa kuona kuti tili ndi gulu lochuluka ndithu la anthu limene lapezeka malo ano kudzaperekezana ndi Soja Lucius Banda. Malingana ndi amene akutsogolera mwambowo, afotokoza zonena kuti kukhale mdipiti wa mabishop a mpingo wa Chikatolika umene ukhale ukufika ndithu malo ano kuti tizayambe mwambo wa nsembe ya misa. Kwa inu amene mwangotsegula kumene kanema wanu, amene ndi kanema wa Times, ena pamene mutimvera pa wireless ya Times, pamene ena tili nanu limodzi pa utatavu wa mchezo Times 360 Malawi. Mwezi wa Juni wakhala mwezi omvetsa chisoni ndithu kwambiri, mwezi othodwetsa kwa Malawi, mwezi umene sitikufunanso ngati dziko. Ndiudziwa ndiulowa m'maganizo a anthu ochuluka pamene ndikufotokoza chotere. Sitikufunanso ndithu ngati dziko mwezi umenewu utadzati gweranso ife Amalawi. Anthu odziwika osiyanasiyana ndi amene ataya miyoyo yawo mwezi umenewu, kuyambira pomwe pa June 1st pamene tidamva za imfa ya Hope Chisanu, amenenso akhale akulowa m'manda tsiku la lero ku Lilongwe kwa Kamphata. Tili ndi anzathu kumeneko, Blessings Mpinganjira komanso ena awiri atatu, chaposachedwa apa akhala okonzeka. Tikhalenso tikuonetsani kuti kodi kumeneku zikuyenda motani, kufikira pa 10 July pamene tidadzamva za ngozi ya ndege imene idatenga miyoyo ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Saulos Klaus Chilima, ndi anthu ena okwanira 8. Titayanso miyoyo ina ya anthu angapo pakatipa, kufikira pa 30 June pamenenso tidamva za imfa ya Sir Soja Lucius Banda. Blessings Makuwira ndi mmodzi wa atolankhani amene timagwira nawo ntchito kuno mboma la Balaka, ndi amene adalipo kuyambira nthawi imene thupi la Soldier Lucius Banda lafika kuno ku Balaka kufikira ndithu nthawi ino pamene tili kuno ku stadium ya Balaka. Munatangotiuza zambiri zogwirizana ndi stadium ino ya Balaka, Blessings. Stadium ino namene mamvera una kuti mwambo umenewu wamaliro umene uchitikire, stadium ino ndi yayikulu, ndi yayikulu mmene mukuonera, ndi yayikulu ndithu. Koma tikang'ana bwino bwino, kuona kwathu, yazaza, yazaza kufuna kuzapereka ulemu kwa yemwe anali woyimba Lucius Banda, kumuthokoza kuti adagwira ntchito, adagwira ntchito yolemetsa yayikulu yothandiza ngati dziko lino komanso dera lino la Balaka. Tikamatenga moyo wa Soldier Lucius Banda, from the conversations zimene ndakhala nazo ndi anthu, adali kuposera kukhala chabe woyimba mmene anthu timamuonera. Mboma la Balaka limamuyang'anira bwanji Soldier Lucius Banda? Boma la Balaka lasinthika kwambiri chifukwa cha Lucius Banda. Mmene mukuziwa kuti oyimba wachinyamata osiyanasiyana watsula wachosa pamene adali, kwakweza, kwasiya pamapo zitukuko zosiyanasiyana. Mukukumbukira adali so adalinso phungu wa nyumba ya malamulo. Wa nyumba ya malamulo kuno ku Balaka, Balaka North, zitukuko zosiyanasiyana zazikulu pachipatala pathu apa. Ndikumanenanena zimenezi chifukwa chino kuti chipatala chimenechi adasintha ndi nthawi ya Lucius Banda. Adachita zazikulu. Komanso tikumbukire ona kuti mbali yothandiza ana kupita ku sukulu, samatengera ona kuti munthu wachipani chanji, kapena ndi mtundu wanji, ni Ngoni, ni Mchewa, ndi Lomwe, amathandiza potengera ni mmene iyeyo alili, ali ndikochepa kwa marani, amathandiza kwa anthu osowa. So kulankhula kwanga ndinganaona kuti boma la Balaka Lucius adalisintha, komanso adalisiya pamapo, adalisiya pamapo Balaka kuti aziwike chifukwa cha Lucius Banda, Balaka kuti aziwike kuti kuli akatswiri oyimba chifukwa cha Lucius Banda. Nawenso ukuziwa bwino bwino kuti Lucius Banda wayenda nyengo ziti. Ndimazacheza ndi wina pambali nkumanena kuti anthu akachita bwino mmoyo, they feel the need kuti munabwana ndichoke malo amene ine ndakhala, ndikakhale malo ena. Soja mayimbidwe ake adayambira kuno ku Balaka, nukhazikika nyumba yake, nukhala nayo kuno ku Balaka, kumatha umafikira miyoyo ya anthu nkumayisintha kunkuno ku Balaka. Balaka, kukhazikika kuno ku Balaka. Nkufikira nthawi imene tikumperekeza, tikansiyaso konkuno ku Balaka kwa asusu. Pamene amamwalira pano, wamwaliranso ali ku Balaka konkuno. Dziwo anapita ku South Africa koma amakhala konkuno. Lucius Banda pasatengaona kuti adali ndi chuma chotani, kuti ukhala ndi chuma unati Balaka ndi wang'onoyo, zikakhala ku tawuni. Koma zonsezi tikukamba ifezi, nthawi padali phungu, nthawi yonse imene amakhala, anthu amamfikira ku nyumba kwake bwinobwino, kumfikira munthu wofikirika, ulangizi, kulangiza wana, kulangiza akuluakulu pa zonse zimene zidali kuchitika kufikira tsiku la lero pamene Lucius Banda watisiya. Lucius adali pamenepo. Chabwino. Hold your thought, Blessings. Apa tikuona kuti achimwene awo Soldier Lucius Banda, apo Banda, ndamenenso ndithu afika nukhala pakati pa vice president a dziko lino komanso Richard Chimwendo Banda. Ndimadzafotokoza kanthawi kena kachi chakum'mawako nene kuti tikakamba nkhani za mayimbidwe a Soldier Lucius Banda, sitingafotokoze opanda kukambapo za contribution imene achimwene awo apo adachita ku mayimbidwe awo. Po adali munthu wokonda mayimbidwe, adali munthu amene adankonda mchimwene wake ndi kumpanganso introduce ku music, not only kumpanga introduce ku music komanso kumthandizira upangiri wa mayimbidwe, kufikira pamene Lucius Banda adafikira kuti dziko layamba kumzindikira ndithu bwinobwino, ndikumatulutsa nyimbo zosiyanasiyana zimene zimapanga relate ndi ma situations komanso zochitika zosiyanasiyana mdziko. Pa nthawi ino tiloleni kuti tipereke kwa amene akutsogolera mwambo uno kuti apitirize pamenepa. Mrs. Sunganani Banda, spouse to the late Honorable Lucius Banda, and members of the bereaved family. Your Honor, Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi and retired Chief Justice Richard Banda. My Lord Justice Lovemore Chikopa, SC, Deputy Chief Justice of the Republic of Malawi. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Ms. Colleen Zamba, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet. Your Grace, Most Reverend George Desmond Tambala, President of the Episcopal Conference of Malawi and Archbishop of the Archdiocese of Malawi. All the bishops, priests, and religious leaders here present. Paramount Chiefs Kawinga and Kaduya. Honorable Bertha Ndebele, Member of Parliament for Balaka West Constituency, and all members of Parliament here present. Traditional Authority in Samala, and all the traditional leaders here present. Amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana. Pepani. Olemekezeka President, pa 30 June chaka chino munalandira uthenga wachisoni kuti olemekezeka Soldier Lucius Banda, yemwe anali mlangizi wanu pa nkhani za chinyamata komanso zaluso, atisiya mdziko la South Africa, komwe anali kumeneko kulandira thandizo la mankhwala. Mukuyankhula kwanu kudzera ku nthambi zonse zofunikira, munanena kuti pakhale dongosolo loyenera kuti thupi la malemu Lucius Banda lifike kuno kumudzi. Pambali ponena kuti Lucius Banda anali mlangizi wanu wa President, Lucius Banda anali woyimba odziwika mdziko muno. Nyimbo zake zimene zatikhudza ambiri, zasintha miyoyo yambiri, zathandizanso anthu ambiri, chifukwa kuimba kwake kunakhudza magawo ambiri. Anayimba nyimbo za amayi, zina za ana, zina za akuluakulu, manga iwo ovutika ndi ena onse, zonsezi kumenyera ufulu wa iwo ovutika. Ndiye lero tili pano, olemekezeka President, pa bwalo la zamasewero la Balaka, kupereka ulemu komanso kuperekeza malemu Lucius Banda pamene akhala akuyikidwa m'manda lero. Mwambowu uli m'magawo awiri. Gawo loyamba likhala la zoyankhulayankhula, ndipo gawo lachiwiri likhala la chipembedzo, lomwe atitsogolere ndi ampingo wa Roman Catholic mu Diocese ya Mangochi, yomwe imatsogozedwa ndi Ambuye Montfort Sitima. Lero ku gawo limeneli la chipembedzo ndikulumikizana ndi Father Stephen Kamanga, amene ine ndikakhala pansi ndikuti wakhala kutsogolera gawo limenelo. Ndiye pachifukwa cha ichi, pemphero loyamba limene timayambira pamwambo una uliwonse liyamba nthawi ya mapemphero. Ndipo tsopano, olemekezeka President, tikufuna kuti tiyambe gawo la zoyankhulayankhula, ndipo gawo limeneli oyamba kutiyankhulira ndi Mr Elias Kamoto, amene akuyimirira banja lakuchimuna, kuti iwo afotokoze komanso kukhudza ndi kulira malemu Lucius Banda. Zikomo kwambiri, President. Ulemu upite kwa apurezidenti athu, Dr Lazarus McCarthy Chakwera. Amene muli President wa dziko lino pamodzi ndi a First Lady, mulandire ulemu wanu. Ulemunso upite kwa a Vice President, komanso ulemu upite kwa nduna zonse, komanso ulemu upite kwa a Secretary General a UTM, Mayi Patricia Kaliati, komanso ndi ma MP onse, kwenikweni a MP adera lino, ndi kwa onse amene ayenera kulandira ulemu, ulemu wanu. A President, lero ife akubanja tili okondwa kwambiri, komanso tili ndi achisoni. Tili ndi chisoni chakuti m'bale wathu Lucius Banda ndithu watisiya. A President, mumve ichi, kuti ifetu kubanja kwathu ndekuti kwativuta kwambiri. Mzati wathu amene ndi amathandiza banja lathu, makolo athu tonse, basi apa nditachokeratu, chifukwa Lucius Banda anali, ine ndimati anali mnyamata wamtendere, wachikondi, wothandiza komanso wokhulupirika. A President, chiona chinthu cha nzeru pano kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu, komanso inu a Vice President. Chifukwa chiyani? A President, ndinene zoona kuchokera pansi pa mtima kuti Honorable Lucius Banda mmene anayamba kudwala, uthenga udakufikani zaka 2, 3 zambuyomo, ndipo inu munachiona chinthu chanze pena anali kudwala ku Kamuzu Central Hospital. Zitavuta tidakuwuzani, ndipo inu munatuma nduna zanu nthawi yomweyo ndikuwatumiza South Africa, ndipo anapita kumeneko, anakakhala bwinobwino nkubwerera. Atabwerera, ife tinakupemphani akubanja kuti mwathandize pamodzi ndi mkulu wawo Paul Banda amene amadwala ndi mkulu wawo Francis Banda amene amadwala. Inu munavomera, ndipo pakana munazafika ku nyumba kuzaona, ndipo mwakhala mupeka thandizo nthawi yonseyi. Ndikuthokozeni pansi, kuchokera pansi pa mtima kuti zikomo kwambiri chifukwa cha chikhalidwe chimenecho. A President, ndikuthokozeni kwambiri kuti mwana wathu munamukonda kwambiri. Atayambanso kudwala, inu titakupemphani simunakayike, anapita ku chipatala cha ku South Africa kumene wakhala almost 4 months ali konko, koma chithandizo china chilichonse chimachokera ku boma lanu pakana pano mmene watisiya. Tikuyamikeni kwambiri chifukwa inu munachiona chinthu chabwino, mumamuona ngati mwana wanu weniweni, simunamutaye, banja lathu simunalitaye chifukwa munafunisitsa kuti musunge moyo wake. Chosiriza, ndikuthokozeni kwambiri a President chifukwa kuti munamkonda kwambiri ndi kumpasa ntchito ya mlangizi wa President, Youth and Arts. Tikuthokozani kwambiri, zimasowa zimenezo. Mmene akumwalira pano, akumwalira ngati mwana wanu ogwira ntchito mboma, komanso mwatipasa ulemu kuti maliro ayende mwa ulemu chonchi. Tikuthokozani kwambiri. A Vice President a dziko lino, tikuthokozani chifukwa dzana ilo munatithandiza, munabwera kuchileka kuzachingamira mwana wathu, pakana kunyamuka ndikumabwera kuno ku Balaka. Leronso mwabweranso pamodzi ndi a President. Tikuthokozani kwambiri a Vice President kuti zikomo kwambiri. Posiriza, ndipemphe pempho ili, a President. Mwaona amene ali mkulu wake Paul Banda ndi Francis Banda. A President, chonde tithandizeni, tithandizeni, tilibe kwina kolowera, tithandizeni. Ndi mawu amenewa. Zikomo kwambiri, mulandire wanu. Zikomo kwambiri. Ndapempha anzanga akuchikazi kuti nawonso alankhule. Zikomo kwambiri. Kwambiri. Pepani, pepani a President athu Dr Lazarus Chakwera. Pepani, pepani mayi athu afuko lino, Mayi Monica Chakwera. Pepani a Vice President Mr Michael Usi. Pepani former President Dr Joyce Banda. Pepani akuluakulu onse oyeneka kulandira ulemu, tikuti mulandire ulemu wanu. Ife monga tawo chikazi, kwathu ndikungulira, tikulira kwambiri kuti tataya nyamata wathu amene timakhala naye, amene amatigwira mdzanja, mmene timakhalira limodzi, mmene anabwerera kwathu kuzomba. Takhala naye zaka 30 kufikana pano mmene akutisiya. Panalibe vuto lina lililonse limene anatipasa tinakumana nalo. Takhala naye mwamtendere. Ife kwathu ndikukulira kokhakokha. Ife kwathu tikungopempha asewera anzathu, popeza m'bale wathu Lucius anakulira kwambiri kuno ku Balaka, ndipo maziko ake onse akhala akupangira kuno. Ndiye timawapemphani asewere kuti popeza ana awo asiya ndi mkazi adzakhala akukhala kuno, kuti kugwirizano umene anatilumikizanisa Lucius upitirire, tikhalire limodzi kuti tipitirize kuwalera ana awa, kuti pasaonekenso zamasiye. Tikafika apa tungopepesa. Pepani President, pepani ena onse. Mzimu wa Lucius uuse mumtendere. Zikomo. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira. Amene yangochoka kumene ndi Bambo Jimmy Konga amene akuyimirira banja la kuchikazi, ndipo woyambaja ndi Bambo Elias Kamoto amene amayimirira banja la kuchimuna. Olemekezeka President, amayi ndi abambo, anyamata ndi atsikana, tsopano ndikufuna ndiyitane John Zembani Banda amene ali mwana wa malemu Soja Lucius Banda kuti nawonso atiyankhule. Zikomo kwambiri, President. Mwana akamalira makuwa m'manja, tonse timayembekezera kuti umunyamula nkumutonthoza. Kwa madala athu sankapanga choncho. Ankatitenga nkutiyika pa speaker, nkuyika nyimbo, nkuyikweza volume yodzipikisana nayo wailesiyo. Ukatopa kulira, umayamba nomvera nyimbo namuza bo. Ndi mmene analili. Ankatiphunzitsa kuti osamalira, and kwa ine anali a serious ndithu. Discipline ankayitengera serious, even kwa aziphanga. Growing up, madala anakanisisa kuti ndipange chokhuza music. Mpaka nditamaliza sukulu. Ndipo kangapo konse ndithu lamba amatuluka ndikamakana kupita ku sukulu pauze kuti ndifuna ndipange zoyimba. Ndipo ichi chisankachepetsa ndithu. Getting to university, he had to come to terms with my unquenchable desire to do music, which my mother didn't take so easily. Nde masteni tinkawadisha ndithu ndi ka school report kama grades abo. Nde mtima umafewa kuti ah, pitani mukavine, koma ano ukabwera homework ili m'manja. That was them. Mzanga wa pamtima mpaka na lero mmene akulowa m'manda sankafuna kuopedwa ngati kholo. Nthawi ina iliyonse timawafikira tinkawatchula dude, ndipo akatimva tikuyitana adada nkati a akufuna ndombe uyu mabilu mufuna chani. Anali munthu wokonda kuseka, kuseleulana, ndipo kung'alula nkang'alula pa Facebook kuja kunkachitikanso ndi kunyumba komwe. Inkachemaka kumagimulana ndi amayi, koma chimodzi chomwe sankayiwala ndikuwagulira maluwa ndi chokoleti cha white. Mpaka nthawi ina anafika pokwiya amayi atauza kuti za shuga ndikuchepetsa. Ankakondana dzedi. Ndikuyamika kuti anayesesa kutiphunzitsa kugwira ntchito molimbika, osamatopa ndi kugwira ntchito ngati akapolo. Mwana wanga, ankatero, osayiwala kukonda kusamala mayi wako ndi azibale ako. Muzikondana, ndinu amodzi everywhere you go. Anali munthu okonda ziweto ndi mitengo, ndipo ukamawapititsira chakudya amakufunsa kuti agalu adya. Nthawi zambiri ndiwo zawo ankagawana nditi agalu tawo. Ankakhumba kuti retirement yawo yomwe tinagwirizana kuti iyamba chaka chino azikakhala phe kumunda kudya zipatso zomwe ankakonda kudzala, koma sitimadziwa kuti retirement yawo ikhala yakumwamba, sadyera pano. Koma tipeza mtendere chifukwa tikudziwa kuti akupuma komanso ali m'mitima yathu. In this past week, a profound realization has dawned upon me, something I always suspected but know to be true. My father did not solely belong to us. He was a gift from God to Malawi. As a family, we accepted long ago that he was a people soldier, loaned to us during this, his rare free time. Zembani Music Company will not die. Zembani Band will not die. The legacy of Lucius Banda will continue to thrive, inspire, and uplift. We ensure that his spirit lives on in every note played, every song sung, every heart touched by his music and his work. I would like to give my special thanks to His Excellency, the State President, the government officials, friends, and family for holding our hand throughout the entire time he was unwell. Please receive it from the bottom of our hearts. We thank you. You loved this man, and he knew it. Kuti mumawakonda. Thank you all, nonse muli pano, ena oti anakanika kufika, for being here, for showing your love, your support, and for helping us honor this extraordinary, bigger than life figure, our father. May you rest in eternal peace, my commander. Your battalion marches on. Thank you. Greetings to you, the President of the Republic of Malawi, the First Lady, the Vice President, and all other government officials. Since my father passed away last Sunday, so much has been said about him. People have described him in many different ways. As an artist, an activist, and highlighting his humility, man we all admired and loved, an icon and a great father. But today, allow me to focus on his legacy, the indelible mark he has left on all of us. My father's life was a testament to the fact that while a person does not live forever, their spirit and actions can transcend time. Last Sunday, he left us in spirit, and today we will lay his body to rest in Sosola village, but his spirit shall live on. Yet his legacy remains with us, a beacon of light guiding our way. My father's life should serve as a lesson to us all. It is not enough to simply gather here and sing his praises. We must embody the values he stood for and carry forward his legacy of compassion and generosity. In Balaka alone, he sent thousands of people to school, starting over 35 years ago. Imagine if each one of us he helped with school fees paid it forward, helping at least one child in need. Tikamatero, mzimu wa soja, udzakondwa. If everyone he assisted with hospital bills would visit a hospital to comfort the sick, the soldier's spirit would rest peacefully. By helping others in need, we can build a prosperous nation from within. No child would go hungry or sleep in the streets. This is the society my father dreamed of, and it is up to us to make it his reality. His music was his gift to us, a treasure trove of life lessons. In Paulendo, he sang, "Tsono mwanawe lero wafikapo, tacheuka kumbuyoko, kulitu ambiri omwe akuthandiza, sasowa thandizo lako. Kuwabwezera kwake, uthandize amphawi, Ambuye adzakudalitsa." Through these words, he taught us the importance of helping others, of making sure our struggles pave the way for others' ease. My father was passionate about the plight of the poor, particularly prisoners. He was a fierce opponent of the death penalty, a stance he made clear in Chigawenga. Chigawenga chimapha anthu, koma ngati boma lichibwezera, zasiyana pati. His message was one of mercy and humanity. In his memory, I make a heartfelt request to Your Excellency. Let us honor my father by repealing the death penalty. If we do this, mzimu wa soja udzagona. Thank you all for being here, for your love and support. Let us keep his legacy alive by living the values he cherished. We appreciate the man he was. It's sad we have to say goodbye, but dear Lord, you don't make mistakes. May your name be glorified. Amen. Satipase puma tije nawo, pitani kutali na utopi, inu agogo ndi ankhanza, lelo ndakoma ndapata, tinalitoka patsana, nditafuna ncheche monga Yobu, chipanda abale wanga, tinalisolenza weni, lelo mwatizungulira, mowa mufuna nzigula, koma dzana ndi dzulo lija ndinalisolenza weni, panalibe mmodzi yemwe ankakumbuka dzina langa, munanditaya tsamunda kusila mkazi ndi wana. Nthawi yandiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yationesa zinthu. Abwezi tingathe kuwaloza lero, nthawi yochepa takula. Nthawi yatiphunzitsa chiphunzitso, nthawi yationesa zinthu. Abwezi tingathe kuwaloza lero, nthawi yochepa takula. Thank you. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa ana amalemu Soja Lucius Banda motsogozedwa ndi mwana wawo John. Zikomo kwambiri. Olemekezeka President, amayi ndi abambo, padakali pano programu ikupitirirabe ndi zoyankhulayankhula, ndipo tsopano ndifuna ndiyitane mayi Jane Kachepatsonga. Iwowa ndi amene akutsogolera band ya Zembani. Zikomo kwambiri, President. Your Excellency, the State President Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Your Excellency, Madam Monica Chakwera, the former President, Mai Joyce Banda, the Banda family, all Catholic bishops present here, all artists, all party leaders, mafumu, amayi ndi abambo. Ndayima pano malo mwa band leader wathu Sams Makwe kufuna kuthokoza malo mwa oyimba enanso amene alipo mpano chifukwa cha bambo athu Soja Lucius Banda amene takhala tikugwira naye ntchito nthawi yayitali. Ife ngati ana ake a Zembani Band tili ndi chisoni kwambiri mu mtima, komabe tikuziwa kuti pa nthawi imene takhala naye Soja Lucius Banda watiphunzitsa zambiri, ndipo panopo tikuyenera kuchita monga mmene amatiphunzitsira. Ngati ku Zembani Band tizakhala osowa mtendere ngati sitipanga ntchito mmene mwini wake amatiuzira. Soja amatiphunzitsa chikondi, amatiphunzitsa kulimba mtima, amatiphunzitsa kupemphera, amatiphunzitsa kupereka, zimene lerolo tikuyenera kuti kuchokera pa tsiku la lero tipitirize. Komanso tikufuna kulonjeza kuti ife ngati a Zembani Band sitikusiya. Zembani Band ndi band yokhazikika muno m'Malawi. Timathokoza kwambiri chifukwa kuti nthawi zambiri nonse Amalawi mmatipanga support. Pitirizani kutipanga support. Oyimba onse osiyanasiyana amene anadusako ku Zembani Band, chonde mukapeza nthawi muzidusaso ku Zembani Band kuzatikumbukira ife ngati ana anu. Soja unali soja wamphawi. Zikomo kwambiri. Tathokoza, zikomo kwambiri. Kumenekonso kunali kulira amene iwowa amayimirira mtsogoleri wa bandi ya Zembani. Iwowa ndi mayi Jane Kachepatsonga. Tathokoza, zikomo kwambiri. Padakali pano, olemekezeka President, ndikuyitana bambo Vita Chirwa amene ali wapampando wa bungwe lija la Musician Union of Malawi. Iwowa alandizana ndi Reverend Chimwemwe Mhango amene ali chair wa COSOMA kuti nawonso apereke zakulira kwawo. Zikomo kwambiri. Olemekezeka State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, komanso Madam Monica Chakwera, amene muli a First Lady of the Republic of Malawi. Mosunga nthawi, mwina mundilole ndingonena kuti all protocols observed. Tikufuna timulemekeze Mulungu mwini zonse ndi kumuyamika chifukwa cha moyo wa Soja Lucius Banda. Kwa ife oyimba kuno ku Malawi, Komanso dziko lonse la Malawi etitero. Soja anali mphatso ya mtengo wapatali yochokera kwa mwini wake mlengi kwa ifeyo. Ngati oyimba ndife odzazidwa ndi chisoni m'mitima yathu chifukwa tataya mnzathu okondeka amene kwa ife anali ngati oyimba wachitsanzo, oyimba osazikonda, oyimba osadzitukumula, ngakhale kuti iyeyo anali mmodzi mwa oyimba otchukitsitsa muno m'Malawi. Kwa zaka zambiri watisangalatsa ndi nyimbo zake zogwira mtima. Zina mwa izo zimatipangitsa ife kuti tijowejowe, ndipo zina mwa izo zimakhazikitsa mitima yathu pansi tikakhala m'madandaulo kapena m'maganizo. Zina zimatiyika ife m'mood ya chikondi. Chinthu china chomwe tidzamkumbukire nacho mchimwene wathu Lucius Banda mpaka nakalekale ndi chikondi chimene anali nacho kwa oyimba anzake. Soja wathandiza oyimba ochuluka kuti atchuke ngati iye mwini kudzera mu Zembani Music Company. Wagwiranso ntchito yayikulu pothandiza kutukula music industry kuno ku Malawi, popereka platform kwa oyimba a mdziko muno komanso akunja kudzera mu Sand Music Festival ndi mashow ena apadera. Chifukwa choona kudalirika kwake, a State President, His Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, adamusankha kukhala mlangizi wawo pa zaluso komanso za achinyamata. Ndipo ife ngati oyimba tinali onyadira podziwa kuti m'bale wathu wayandikana ndi a President, ndipo nkhawa zathu azitha kukazifikitsa kwa President mosavuta. Tingoti pepani, bwana President, chifukwa mwataya mnyamata wanu wanzeru, wodzipereka pa ntchito komanso wokhulupirika. Ngakhale lero lino tikumperekeza Soja, koma chachidziwikire chakuti nyimbo zake sizidzafa mpaka nakalekale. Imfa ya Soja ipereke uthenga kwa oyimba onse kuti tiphunzire kusonkhana ndi oyimba anzathu. Zimenezi zimalimbikitsa umodzi pakati pathu, komanso kugwirira ntchito limodzi, komanso kuyankhula ndi liwu limodzi, speaking with one voice. Mu umodzi muli mphamvu. Tinene pano kuti Soja Lucius Banda anali membala wa Musicians Union of Malawi mpaka na tsiku lake lotisiya. Tili ndi chikhulupiriro chachikulu kuti ntchito yapamwamba imene anayiyamba Soja siyima, koma ipitirizidwa ndi family komanso mothandizidwa ndi timu yonse ya Zembani, timu yonse ya Impact Events, komanso support yochokera kwa ife tonse okonda Soja, komanso koposaposa motsogozedwa ndi Mulungu. Zikayenda choncho, ndiye kuti mzimu wa Soja udzagona mumtendere. Pomaliza penipeni, uthenga ukupita kwa akubanja, Auntie Sunganani, John, Laura, Mapiri, Ben komanso my brother Paul. Tikuyikizani m'mapemphero kuti Ambuye wakumwambamwambayo apukute misozi yanu, akutonthozeni, akufungatireni ndipo akuyang'anireni nthawi zonse. Ndikafika pamenepo tingoti rest in peace, Soldier, rest in peace, our dear brother. Ndisanachoke, pepani, bungwe lathu la Musicians Union of Malawi lapepesa pa imfayi ndi ndalama zokwana 800,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, ndi amayi, our Vice President, Dr. Michael Usi, our former President, Mai Dr. Joyce Banda, ndi bambo, anduna athu azaluso, Honorable Richard Chimwendo Banda, komanso ndi nduna zonse ndi ena tonse amene tili pano, komanso mwapadera mabishop athu onse amene ali pano, komanso Brother Paul ndi banja lonse la kwa Banda, and all protocols observed. Ndayima pano kuyimira bungwe la Copyright Society of Malawi, madirector onse a Copyright Society, staff and management, komanso azaluso onse mu dziko lino amene ndi mamembala a Copyright Society of Malawi, kukupepesani Mai Banda, kukupepesani a President, kukupepesani oimba anzanga onse, azaluso onse, komanso ndife tonse a Malawi. Choyamba nditsindike zimene wanena President wa Musicians Union of Malawi, Bambo Vita Chirwa, kuti taluza munthu amene anali wodzichepetsa kwambiri, munthu amene samasankha nkhope ya munthu, munthu amene samaona maonekedwe a munthu, munthu amene amacheza ndi wina aliyense. Ndipo ife anthu oyimba tikhoza kutsimikizirani kuti tili m'magulu osiyanasiyana. Ena anatchuka kwambiri ndi akatakwe palusoli, koma ena ndophukira kumene. Koma Lucius amacheza ndi wina aliyense, ndipo olo wina aliyense, kaya ndi wosadziwa kaya ndi wodziwa, akampempha kuti ndimafuna nditachitako kakolabo ndi inuyo bwana, palibe munthu amene akhoza kunena kuti Lucius anamkanira pempho lina lililonse limene linali lokhudzana ndi kuti atukule mayimbidwe ake. Tikanena kuti anali otchuka, anali otchuka kwambiri, chifukwa pena paliponse pamene amayenda anthu amalozerana. Ifeyo anthu aluso, ukafika pa level yonena kuti anthu akumalozerana kuti mwamuona, mwamuona, ndi pamene timakhulupirira kuti ndatchuka ndithu, anthu akundidziwa mu dzikoli. Koma munthu wodzichepetsa, ngakhale anthu amalozerana motero. A President, taluza munthu ku Copyright Society amene adakhala chitsanzo cha anthu aluso amene akhala moyo wawo chifukwa cha luso lawo, amene moyo wawo watukuka chifukwa cha luso lawo. Enafe ngati ine ndimayimba koma ndinenso mbusa, nde ndimadalira konsekonse. Koma Lucius anali munthu amene moyo wake wonse amakhulupirira pa mayimbidwe, chitsanzo chakuti dziko lino tikhonza kutukuka ife ngati aluso titakhala ndi mphamvu ndi kuthekera kwakuti maluso athuwo apite mtsogolo. Lucius anali member, one of the first members za Copyright Society pamene inkayamba mu chaka cha 1992, ndipo wathandizira kwambiri kuti bungwe la COSOMA likule, chifukwa anali munthu mmodzi amene amalandira bwino kwambiri kumbali ya ma royalties amene ifeyo ngati bungwe timatengakonso percentage yoyendetsera bungwe lathu, meaning kuti Lucius wachita contribute kwambiri ku mayendetsedwe a bungwe la Copyright Society. Lucius anali munthu amene kuyambira ma 80s pamene adayamba kuyimba ndi Alleluya Band ndi Brother Paul, kudzafika nthawi imene anadzayamba kuyimba payekha ndi kuyamba Zembani, sadagugepo kudzafikira nthawi ya lero. Ena mfe timati kuyimba kutchuka chaka chino, chamawa zii, chamkucha zii, kudzatulukiranso mwina pena pake. Koma Lucius has been consistent and nyimbo zake zakondedwa ndi wina aliyense, kaya ndi mwana kaya ndi wachikulire, kuonetsa mphamvu ya luso limene Mulungu adampatsa pakapekedwe komanso mayimbidwe. Kuyambira zaka zimenezo mpaka pano, palibe Malawi amene akhoza kunena kuti sadziwa luso la Lucius Banda. Ndipemphe ichi, bwana President, kuti pamene ndimacheza ndi Lucius masiku ena, anandiuza kuti adali ndi mtima wofuna kuti dziko lino litukuke kwambiri pa nkhani ya mayimbidwe, ndipo kulira kwake kunali konena kuti mu dziko lino mulibe ma venue okwanira for performance ya ma artist. Ndiye ndipemphe, bwana President, kuti pamene tikukumbukira Lucius, mwina mukakhala ndi ma agenda anu achitukuko cha zaluso, please tikumbukireni. Malo ochitira ma performances athu akutichepera kwambiri mu dziko lino. Ndipemphenso, Mr President, kuti pamene amadandaula za malo, kuchepa kwa malo ama performances, ngakhale zida zimene Amalawi ambiri ndosaukira kwambiri kuti apeze zida zoyimbira, amapempha tikuyankhulana ndine nthawi ina kuti bwanji titakhala ndi ma musical equipments oyenera malo osiyanasiyana, kusiyana ndi mmene zimakhalira panopo kuti tizichita hire zinthu zimene sitingathe kukwanitsa. Tinene, Mr President, kuti ma venues amene ali mudziko muno oyenera ndi ochepa kwambiri, amene oyimba ambiri amene abwera pano sangakwanitse kuti akalipire ndi kuchita ma performances oyenera ma venue ngati ameneyo. Lucius adathandiziranso ko kwambiri kukuza bank kapena bungwe la SACCO limene limathandizira azaluso kutenga ngongole zosiyanasiyana, chifukwa iyeyo anali ngati brand ambassador wakuti SACCO yathu ikule, ndipo adachita izi voluntarily, osati mofuna kulipiridwa ndalama ina iliyonse, ndipo zidapindulira kwambiri ife ngati anthu aluso. Ndifuna ndimalize motere kuti tipemphe kwa oyimba onse ndi azaluso onse kuti let us maintain the legacy of our brother Lucius poyimba nyimbo zake nthawi ndi nthawi, koma tikamatero tisayiwale kuti mayimbidwewo panopo ndi bungwe la Copyright Society pali malamulo. Pamene Lucius wapita, zonse zokhuzana ndi nyimbo zake zili m'manja mwa banja tsopano, ndipo tiyenera kuti titsatire ndithu malamulo kuti tikagonjetse zina zonse zimene zimakhala ziphinjo pa ife ngati anthu aluso. We will always remember Lucius for his contributions. We pray for his peaceful rest. The Lord gave us a giant in the musical industry. We give glory unto him. He gave us, he has taken. Glory be to God. Amen. Tathokoza, zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa bungwe lija la COSOMA kudzera kwa wapampando wawo amene ali Reverend Chimwemwe Muhango. Poyamba paja kulira kunachokera kwa bambo Vita Chirwa, iwowa ndi wapampando wa bungwe la Musician Union of Malawi. Padakali pano, lemekezeka President, amayi ndi abambo, tikupitirira kumva zoyankhula zosiyanasiyana, kulira kwa anthu osiyanasiyananso, ndipo pano ndikufuna ndiyitane tiye Msamala kuti nawonso adzapereke madandaulo awo kuti imfa iyi yawakhudza motani. Zikomo kwambiri a President. Choyambirira ndipepese kwa a President athu bwana Lazarus McCarthy Chakwera pamodzi ndi Madamu Monica Chakwera, pepani. Komanso ndipepese kwa Vice President bwana Michael Usi, pepani. Ndiperekenso pepani kwa Mai Joyce Banda, pepani. Ndipepese onse amene abwera pano, nduna za boma, onse ogwira ntchito zosiyanasiyana, komanso ndipepese akubanja. Kwa bwana Lucius Banda tikuti pepani bwana. Ineyo chokamba chikukhala chondisamwisa chifukwa mnyamata uyu Lucius Banda anali msangalazi wa boma lino la Balaka. Timati tikakhutha mizimu timapita pa selipa, ndi pamene pali nyumba yake ya Zembani, ndi pamene timakavinira kumeneko. Kwa lero tili anthu okhuzidwa kwambiri, koma tiyeni tiyang'ane kwa Mulungu. Mulungu asanatipase imfa anayamba kuti, asanatipase moyo anayamba atipasa imfa. Ndiye lero imfa ikamabwera ifeyo imakhala yachilendo, koma isakhale yachilendo chifukwa tonse ulendo wathu ndi uti? Ndi umene uwu. Bwana, ineyo ngati kuno kubalaka ndathokoza kwambiri chifukwa chakubwera kuzatifungatira pa imfa imeneyi. Tiyeni ife Amalawi pamene zili bwino tiziti zikomo. Ndamva pano tonse amene timalankhula timathokoza, zikomo, zakuti zakuti. Ifenso ngati mafumu choyambirira tikukuthokozani kwambiri, ndipo tithokoze mafumu onse, a Paramount Chief Kawinga, Akaduya, a Inkosi Gomani. Inenso ndakuthokozani kwambiri chifukwa chakubwera kuzakhalira nawo pa imfa imeneyi. Ine zokamba zambiri bwana, pangokhala pamaliro, ndili ndi chikhulupiriro kuti mwina kukumana kumakhala kosowa pamene tikulira maliro, komanso ife tizililire khamu ili lili apali. Mavuto amene tili nawo ndi nkhani ya njala imeneyo. Ndithu bwana, mukamachoka pologalamu imeneyi musatiiwale, tatipesani kuti mwina Julayi mutatipangirapo chiganizo chimenechi. Koma kukhuzika kwa imfa ya bwana Lucius, tonse tili anthu ozizidwa. Zikomo. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa mfumu meneyo tiye Msamala, kulira kwawo, kukhudzidwa kwa mmene imfa imeneyi yawakhudzira iwo ngati mfumu kudera kuno. Pepani ya President. Padakali pano tsopano ndikufuna ndiyitane wolemekezeka Patricia Kaliati amene ali Secretary General ochoka ku chipani cha UTM kuti nawonso atifotokozere zakudandaula kwawo pa imfa ya soja Lucius Banda. Zikomo kwambiri a President. Thank you. Pepani, Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera. Pepani, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Malawi, Madam Monica Chakwera. Pepani, the Right Honorable Vice President of the Republic, Dr. Michael Usi. Pepani, the former President of the Republic, Madam Joyce Banda and Just Banda, retired. Pepani nduna zonse za boma, SPC, komanso akuluakulu onse azipani zosiyanasiyana amene mulipo mpano. Tipepese ma artist onse, tipepese Your Grace the Archbishop George Tambala, mabishop onse, ansembe onse, masisteri athu komanso mpingo onse. Pepani akubanja, pepani banja lonse la UTM, pepani abale athu akubalaka komanso dziko lonse la Malawi. Your Excellency, ine ndili ndi zinthu zitatu zimene ndifuna ndiyankhule pano. One, kukupepesani, kupepesa mpingo, kupepesa banja la UTM, kupepesa banja la Lucius Banda, kupepesa Balaka yonse komanso kupepesa dziko, kuthokoza komanso kupempha. Kukupepesani, Your Excellency, chifukwa cha nyengo zonse zimene mwakhala mukudusamo, ndipo mwezi wa Juni anakhala kuti amachosa pa kalendala ya dziko. Tikanangoti ife mwezi wa Juni umenewu tiuchosepo bwanji, chifukwa ni mwezi wovuta umene mwakumana nawo, umenenso ife banja la UTM takumana nawo, limenenso mpingo mwakumana nawo. Pamene munanena kuti mourning period ikutha after 21 days, tinali ndi chikhulupiriro chonse, komanso powerenga mawu ochokera ku Revelation chapter 21 verse yake ya 4, imene Mulungu amatisimikizira kuti adzapukuta misozi yonse m'maso mwathu, komanso sikudzakhala imfa, kulira kapenanso chisoni, ngakhale kumva kuwawa. Ife timangoti pamene mourning ikutha iyi, Ambuye, zoona sitinadziwenso kuti Juni yemweyi asanathe abweranso ndi zowawa zimene ife tikukumana nawo, zimene inu mwakumana nawo, zimene mpingo mwakumana nawo, zimene dziko takumana nawo, ma artist athu. Tikuti pepani kwambiri. Tikusimikizirika komanso tikulimbikisika poti Mulungu amatiyankhula ku 2 Mbiri chapter chake cha 7 kuti maso ake amakhala openya nthawi zonse, komanso makutu ake amakhala otchera nthawi zonse. Tili chikhulupiriro kuti pamene ife tikulira, tikuyang'ana kwa iye kuti amva mapemphero athu, kuti chikho chimenechi chitipitirire ife Amalawi, chitipitirire ife a UTM, chikupitirireni ampingo, komanso chikupitirireni a president athu. Tikupepeseni kwambiri. Lucius Banda anali wamkulu wathu ku chipani cha UTM. Titayamba naye 2017, 2018, ukafika siku la lero, anali munthu osatekeseka, anali wokopa alendo, wokopa anthu muchipani chathu. Chakhala chikukulirakulirabe, tayenda naye limodzi. Chinakukomerani na president kumpasa mpando mu ofesi yanu kumbali ya anyamata komanso mwa artist onse. Ndipo he was a bonafide and a very patriotic son of the republic, komanso very patriotic member of UTM. Takhulupiriranso kupatula kukhala otanganidwa ku ntchito za boma za chipani, he was so patriotic to the church, chimene chili chitsanzo chachikulu chimene akutionesa ife osala. Ife timati a president, tikuthokozeni chifukwa pamene amagwira ntchito ku ofesi kwanu wakhala akumva kuwawa apo ndi apo, ndipo mwakhala mukuntumikira kupita muzipatala, mwakhala mukuntumiza ku South Africa, mwakhala mukutumiza nduna zanu kupita makamuona. Ndipo pasanafike tsiku limene amasazika dziko la Malawi komanso dziko lapansi, munatumizanso a vice president, nawonso Mulungu asanayitane anapita kukamuona Sande akubwera ku Malawi kuno. Komanso wakhala kuyankhulana ndi abale ake, komanso ife ngati chipani tinakhala tikutumiza publicity secretary athu Anjawala, komanso Akambala akhala kupita kumakamuona, ndi chikhulupiriro kuti tsiku lina zabwera limodzi, tidzakhale nawo limodzi kupitirira kugwira ntchito yokopa anthu ku chipani cha UTF, cha UTM kuti chikulirebe kulirebe. Sitinadziwe kuti tsiku la lero tidzakhala tikumulirira m'bale wathu. Lucius Banda was a very patriotic komanso was an activist amene amatha kuyankhulira anthu osowa, kuyankhulira mabanja, kuyankhulira the heartbroken people. Akangona china chilichonse cha chikuti wakawakawaka, nthawi yomweyo amayimba nyimbo. Lucius Banda timamfikira, panalibenso kunena kuti ayi, ngati simupereka chakuti sindibwera kuyimba. Amangoti, "Kodi mundifuna liti?" Tsiku lomwelo amabwera kuzachita entertain, kuzamemeza, kuzaphunzitsa komanso kuzalalikira. Amalalikira mtundu wa Malawi, amazilalikiranso iye mwini, podziwa kuti moyo usi wathu ndi wake wa mwini wake Mulungu. Amalalikiranso tonse. Ndikuthokozeni kwambiri ampingo. Munamuziwa Lucius ife tisanamuziwe. Mwamtenga Lucius kuchokera ku ubwana kwake mpaka na mwaziwa talent imene anali nayo, mpaka na mwamtenga mpaka na pano, simunamutayeso, iyeso sanakuyiwaleni. Tikuyamikireni kwambiri, tikuyamikireni through you, your grace, ndi mpingonso wa Chikatolika pamalo ponse kuti you've been with us nyengo zonse zimene ife takumana nawo ngati Akatolika komanso ngati a UTM. Titaluza president wathu komanso lero taluza m'bale wathu, akuluakulu okhaokha mwakhala mukutisatira ife. Kuthokoza kwathu nkoperewera. Tikuthokozeni mayi Lucius Banda chifukwa ndinu mayi amene mwakhala limodzi ndi mwamuna wanu mpaka na tsiku limene akusazikana. Azimayi ambiri ndosowa kukhala ndi chikondi ngati chimene muli nacho ndipo chimene munali nawo. Mwatiphunzitsa ife amayi amene tasala. Ena achamuna athu akangodwala pang'ono, simene timazembera ife, timangobwera tsiku lomwalira, anthu kumangosonyana kuti akazi awo ndi awo, akazi awo ndi awo. Koma inuyo mwapirira naye, mwakhala nawo nthawi zonse. Mulungu yekha azikuthokozani. Apurezidenti, kupatula kumutumikira Lucius Banda ali ku South Africa akudwala, mwakhala nafe ngakhale pulogalamu yonse imene ili pano ili m'manja mwanu. Kupatula kuti ndinu mmodzi namba 1 wolira kwa mukuyenda nafe ife, kuthokoza kwathu nkoperewera ndipo nkosakwanira. Timusire imweyo wamwambayo amene amadziwa zonse akachite nanu, akakusogolera, nakutonthozeni, atitonthoze ife a UTM, atonthoze mpingo komanso dziko lonse komanso Balaka. Lucius Banda anali bonafide wa Balaka ino nkumbali ya chitukuko. Mulendo wina aliyense ogwira ntchito mboma akabwera kuti mukachosa ma DC aonse, akangobwera ena makalonjera, "Tathokoza mwabwera kuno, apurezidenti akutumani kuti titukule Balakayi." Akaona pena kuti sipakuchita bwino, amanyamukaso ngakhala usiku, "Tatuluka, tiye tikakumane kwa DC, tiye tikonze apa, tiye tipange izi," zimene mwina ena sangakwanise kutero. We've lost, taluza ife, tatayika Lucius Banda. Tizakulirani nthawi zonse. Timati apurezidenti, kumapeto kwenikweni tikupempheni, natero kuti ndikupepesani, ndikuthokozani, komanso ndipempha, kupempha inu ya purezidenti, kupempha mpingo, atsogoleri a Balaka komanso dziko lonse komanso ma artist, tikupempheni. Lucius Banda wasiya tiana iti, wasiya amayi, onsewo amadalira Lucius Banda. Lucius Banda, when he was down, anali ndi anzake. Your Excellency, the greatest poverty on earth is lack of friends. And Lucius Banda was not poor, he had a number of friends. And these are the testimony that Lucius Banda had friends. And some of them have been supporting. You've been there for him. Timati tipemphe kuti ana amene asalawa, amayi ayi ndi mapepala awo, tiana tina tamaliza masukulu, pena pake patapezeka posesa, a President, takumbukireni kuti imfa yawo, ululu wawo umene akumana nawo uchepe. Takokereni pena amayiwo kuti kodi atha kumakaseka masesa pati. We hear he was a banker. Chifukwa cha banja ndi nyengo zina zimene amadusamu, anasiya kuti atumikire mwamuna wake. Takumbukireni pena pake kansikana kameneka, tianyamatato, pamene amanena kuti samaphunzitsa kuyimba, koma anati, "Ayi, musanayimbe mupite ku sukulu." Ndiye mwina kuti imfa yasayione ululu kwambiri, atapeza pena pake pomasesa, mwina zicheperako kuti kamwana kenako kamalize maphunziro ake, poti adakalibe ku sukulu. Tiana tina tiwirito tidakalibe ku sukulu. Tikudalira inu bwana kuti mwakumbukira mmene munakumbukira bambo wawo, muchita chimodzimodzi kuti nyengo zawo zipepukeko. Timati tikupempheni anzathu a UTM, tentilire mogwirana manja, mwachikondi, mwamtendere, mopanda kutozana wina ndi nzake. Tentilire moyitana wina aliyense. Lucius Banda anali munthu osatekeseka, osaona nyengo. Anali munthu wamkulu muchipani chokopa anthu mosabwerera mbuyo koma moyenda chisogolo. Ifenso tiye tichite chimodzimodzi, tigwirane manja, tiyende chisogolo, timange chipani with peace and unity. Tikupempheni ampingo, musatisiye, tiyeni muyende nafe limodzi. Tipempherereni kuti pakati pathu pakhale umodzi, chikondi komanso mtendere. Pitirirani kutiphunzitsa kuti ena onse amene ali ofoka tiphunzire kuti inuyo mmakhala kholo nambala 1 la mkhristu wanu wina aliyense pamene watayika. Pitirizani kuwapempherera abale athu onse amene akugona kuti Mulungu alandire mizimu yawo. Tipempherereni ife tonse kuti tilire tikuyang'ana kumwamba, poti Mulungu anatero kuti azakhala nafe nthawi zonse. Ndipo tili ndi chikhulupiriro, Ambuye, kuti pamene tili pano makutu anu ndi otchera, maso anu ndi openya nthawi zonse. Mumve kulira kwanu kwa ife Amalawi, ife anthu akubalaka, ife a UTM komanso ife boma, chifukwa cha mavuto amene ife tikumana nawo mu mwezi uno. Mulungu, mukachite nafe ndipo chikho chimenechi chitipitirire. Talira, tavutika, tasowa, koma maso athu akuyang'ana kwa inu. Your Excellency, pepani. Pitirizani chikondi chanu chotola Malawi, pitirizani chikondi chanu cholira nafe, pitirizani kuyang'anira ena onse, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti muyang'ana ena onse amene ali heartbroken, mmene anatera Masalimo 34, and we are looking up to you. Tupepeseni, pepani, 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 pepani. Zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa olemekezeka Patricia Kaliati amene ali Secretary General ku chipani cha UTM. Tathokoza, zikomo kwambiri. Olemekezeka President, tsopano amene akuyimirireni inu kuyankhula kuti mwanayu wanu ndipo simukwanitsa kutero padakali pano, ndipo mwatuma olemekezeka Richard Chimwendo Banda MP, amenenso ali nduna yoona za maboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe, kuti akuyankhulireni. Iwowa akakuyankhulirani, ndidzapempha ku bandi uko kutsidyako kuti muyambe kukonzeka kumeneko. Nyimbo yoyamba atipatsire ndi mwana wa malemu John, ndipo nyimbo yachiwiri ikhala tribute. Imeneyi ndi ya oyimba onse amene ali pano kumkumbukira mzawo malemu Lucius Banda. Zikomo kwambiri, olemekezeka President. Pepani, Your Excellency Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President wa dziko lino la Malawi. Pepani, First Lady Madam Monica Chakwera, mayi wa fuko wa dziko lino la Malawi. Pepani, Right Honorable Michael Usi, Vice President wa dziko lino la Malawi. Pepani, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, komanso retired Chief Justice Richard Banda. Pepani, Your Lordship Chikopa, Deputy Chief Justice of the Republic of Malawi. Pepani, inu mayi Singanani Banda, komanso ana John, Mapiri, Ben komanso Lola, komanso kubanja konse motsogozedwa ndi apo Banda. Pepani kwambiri, all cabinet ministers, komanso inu olemekezeka mayi Betha Ndewere amene muli a MP ya dera lino. Pepani, Madam Colleen Zamba, Secretary mu Office ya President and Cabinet. Ndikupepeseni in Your Grace Most Reverend George Desmond Tambala, President of the Episcopal Conference of Malawi and Archbishop of the Archdiocese of Lilongwe, komanso ansembe onse, abambo mfumu onse, komanso mpingo wonse wa Chikatolika, komanso mipingo yonse imene ili malo ano. Pepani, inu Paramount Kawinga, motsogozedwanso ndi ma Paramount ena, Akaduya komanso Inkosi Amakosi Gomani. Pepani, T/A Samala, komanso eni mudzi uno, Village Headman Sosola. Ndikupepeseni inu Honorable Patricia Kaliati, Secretary General wa chipani cha UTM, komanso akuluakulu a chipani cha UTM, Bambo Kambala komanso Bambo Masangwi ndi onse aku chipani cha UTM. Ndikupepeseni inu Bambo Mtandama, Regional Chairman, Malawi Congress Party, komanso ndaona atsogoleri a chipani cha PP. Ndaonanso pano Your Excellency Honorable Atupele Muluzi, Honorable Lilian Patel kuchokera kuja ku UDF, komanso Honorable Bright Msaka kuchokera kuja ku DPP. Taonapo atsogoleri a zipani zosiyanasiyana amene adzakukutani, Your Excellency, komanso kudzakuta banja lonse la Banda. Mwapadera, Your Excellency, ndipepese atsogoleri onse aku Musician Association of Malawi, oyimba onse dziko lino la Malawi, komanso ku Copyright Society Malawi, inu Bishop Chimwemwe Muhango ndi ma directors onse. Your Excellency, ndondomeko zopepesa nzambiri, koma ndisayiwaleko anthu onse omtsatira Lucius Banda amene akuonera dziko lonse la Malawi, ochepa iwo amene akwanitsa kudzafika malo ano. Ndikupepeseni anthu onse akuno ku Balaka potaya mwana wanu Lucius Banda. Ndayima pano Kumawa kwa chimasanasana ano, malo mwa President a dziko lino la Malawi, His Excellency Dr Lazarus McCarthy Chakwera, komanso amayi afuko, Mayi Monica Chakwera, a President wathu amene tili nawo pompano ndi wokhudzika kwambiri. Mafunsonso ndi ambiri. Iwowa ndi mbusa, amakhulupirira Mulungu, koma mu nyengo imeneyi a President ndi okhudzika, ndi olira, chifukwa zimene zikuchitika mdziko muno, momwe anenera mayi Patricia Kaliati, ndi nthawi yowawa kwambiri imene wina aliyense amene ali ndi mzimu akumadzifunsabe mafunso. Kukhudzika kwa President pa imfayi ya Honorable Lucius Banda kwabwera pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyamba nachi: Honorable Lucius Banda, ngati nzika ya dziko la Malawi, anali mtumiki wa amphawi, anthu osauka, anthu akumudzi. Honorable Lucius Banda sanasankhe mtundu wa munthu, olemera, osauka, otchuka, oyimba, olosayimba. Honorable Lucius Banda anali bwenzi lache. A President Lazarus McCarthy Chakwera adaona luso la Honorable Lucius Banda ndi ntchito yayikulu imene akhala akugwira mdziko lino la Malawi, anawapempha kuti awathandize kuwatumikira mu ofesi yawo ngati mlangizi oyang'anira ntchito za chinyamata komanso oyimba ndi ena onse azisudzo. A President ndi othokoza kuti Honorable Lucius Banda anagwira ntchito imeneyi modzipereka kwambiri, ndipo amapereka upangiri waukulu ku ofesi yawo. Ntchito zina zikuluzikulu zimene Honorable Lucius Banda anachita, a President, inu munakhazikitsa thumba la NEEF. NEEF ija kuti ibwere m'Malawi muno zinali ntchito zimene anakupatsani Honorable Lucius Banda. Zaka 2 zapitazo munakhazikitsa National Youth Service. National Youth Service ija kuti itheke nali Honorable Lucius Banda. Pamene amamwalira anakusiyirani pa ofesi pano bill ya National Arts and Heritage Council ya Malawi, imene oyimba onse ndi aluso onse mdziko muno akhala akuifuna, ndipo Honorable Lucius Banda amakhala akugogoda pa ofesi pano. Chopweteka kwambiri komanso chokhudza kwambiri nchonena kuti mkatikati mwa ululu umene aumva kwa zaka 3, amati akapeza bwino amabwerabe ku ofesi, amagwirabe ntchito masiku 2 3. Akavutika mthupi amakhalira ku nyumba kwawo koma kumagwirabe ntchito. Anali munthu wodzipereka kwambiri mu ofesi yanu. A President, dziko laluza munthu ofunikira kwambiri. Pano tili magulu osiyana, zipani zonse zichandazitchula zija, mipingo yonse motsogozedwa ndi mpingo wa Katolika, magulu osiyanasiyana amene akuonera mawayilesi onse. Masiku 3 4 apitawa, Your Excellency, dziko la Malawi lakhala likuyimba nyimbo za Lucius Banda. Munyimbomo muli ulaliki, munyimbomo muli kudzudzulidwa, munyimbomo muli upangiri. Imodzi mwa nyimbo imene adayimba Honorable Lucius Banda, Your Excellency, ndi pa ulendo, imene imanena kuti ukagwa udzuke, uzikutumule, upite mchitsogolo. Your Excellency, dziko lathu pamene lafikapa lofuna kudzikutumula nkupita kutsogolo, mawu amene Lucius Banda amatiyankhula mu nyimbo adzakhalapo mpaka nakalekale. Your Excellency, munandiwuza kuti ndiatsimikizire akubanja kuti chikondi chimene munili nacho pa Lucius Banda sichitha tsiku la lero. Mmene munamukondera Lucius Banda ngakhale anali kuvutika ku chipatala kwa zaka 3, munandiwuza kuti ndiatsimikizire akubanja komanso ampingo kuti mudzagwira dzanja la kubanja. Pano apempha kale akubanja. Your Excellency, ndi mtima wanu wachikondi, tonse tili ndi chikhulupiriro kuti banja la Lucius Banda motsogozedwa ndi John ngakhale Uncle Paul tiligwira dzanja kuti tiyende nalo limodzi. Pomaliza, Your Excellency, legacy ya Lucius Banda idzakhalapo ngati Amalawi tidzatenga mawu ake. Lucius amadzudzula poyenera kudzudzula, Lucius amayamikira poyenera kuyamikira, Lucius amakonda poyenera kukonda. Kunduna kwathu Analimbikitsa chikhalidwe cha ungoni. Angoni onse mukuwaona pano, Your Excellency, ataya impi yawo. Lucius amalimbikitsanso chiyankhulo ndi chikhalidwe cha Chiyawo. Ayawo amene mukuwaona kuno ochuluka, Your Excellency, ataya mwana wawo. Your Excellency, Lucius amalimbikitsa kupita ku chalichi. Akatolika ochuluka mukuwaona pano ndi Akhristu ali pano ataya mwana wawo. Aliyense ali pano wataya munthu wake mwa Lucius Banda. Andale tataya wathu, ampingo ataya wawo, akutchalichi ataya wawo, dziko lataya mwana mwa Lucius Banda. Tipempherere banja la Lucius Banda, mayi Sunganani, ana onse, John, Lola, Ben komanso Mapiri, kuti mzimu wa Lucius Banda uke mumtendere, komanso kubanja kukhale mtendere. Pamene timamkonda Lucius Banda ngati kuno kubalaka, tiye tikondenso family yake. A President, ndi mawu amenewa, mzimu wa Lucius Banda ukause mumtendere. Pepani, pepani, pepani. Pepani, Your Excellency. Pepani, Your Excellency, ndikukhulupirira kuti ndinayiwala pamene ndimakuthokozani za kuchipatala. Munatithandizanso malo ano pamodzi ndi a Vice President komanso anthu ochuluka, koma munatithandiza ndi thandizo loposa 3 million kwacha. Mulungu akudalitseni, Your Excellency. Zikomo kwambiri. Tathokoza, zikomo kwambiri. Kumeneko kunali kulira kwa mtsogoleri wa dziko lino, Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kudzera kwa nduna imene imayimirira kwayankhulira, nduna imeneyi yoona zamaboma ang'ono, chikhalidwe komanso umodzi, olemekezeka Richard Chimwendo Banda. Pepani, olemekezeka President. Tsopano tikulowa mugawo la nyimbo. Nyimbo zimenezi ndi ziwiri. Nyimbo yoyamba ayimba ndi mwana wa malemu John Banda, ndipo akamaliza tidzamva kuyimba kwa oyimba onse amene afika pamalo pano kudzalira komanso kusangalala ndi moyo wa Soja Lucius Banda. Padakali pano tiyeni timve. Ndikhulupirira kuti bandi kumeneko takonzeka. Yoyamba ya mwana wa malemu, yachiwiri tribute ya Lucius Banda. Zikomo kwambiri. One, one. One, two. Malilo anga sadzachuluse kundiyamika, mzimu wanga usagona ine kwahodala chandizidwa kwaatenda welusire ana mai hamasiye saohalandire. Mzimu wa soja usagona, mzimu wa soja usagona, wana pawi ndolemera akakala wolemera olemala kungu abale wanga wosaukawa sawaganizira. Mzimu wa soja usagona, mzimu wa soja. Malawi mulipo. Satsakule bokosilotula, satsachule sakuchuka kwanga, musatsaneneza chuma changa, musatsanene. Suchita bale wanga wosaukawa waganizira. Achimwene bona mukamudule maona sungwana chizulu maiwala achimwene jeni chikondi chanu chankwanga chokuma bokwera. Kasi hakalile kunyozera muno mutaoni achimwene chora mukamudule wamake chora mukamudule tiko mike wamake bos akali moyo aferanji chora mukamudule wamake akali moyo aferanji. Anapereka nyumba moja tiwera miri ukayendela seleoselela soti ya mufumola achimene bacha samatero pala pasimuganize komwe muchokera achimene kuja wawawatsa wamakecho mukamutu. Wala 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 eh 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 wala wala Zikomo. Pamenepo ndithu taona komanso tamva ndithu oyimba amene poyamba anayambirirapo ndi John Banda, amene ndi mwana ndithu wa Lucius Banda, amene amayimba nyimbo yake yoyamba pamodzi ndi Zembani Band kusangalatsa anthu kuno pa tsiku la lero. Ayimba nyimbo imene Lucius Banda adayimba pokhuza za imfa yake, kuti tsiku lake sadzakhale loti anthu kumadandaula yayi, mazakhale tsiku lokuti anthu azangokamba zoti iye anali soja omenyera ufulu wa anthu. Ndiye nyimbo imene waimba John imeneyo. Komanso tamva pamenepo nyimbo ina imene ayimba Zembani Band. Ndipo padakali pano chichitike nchokuti kutsogolo kumeneku kusanja kuli oyimba osiyanasiyana am'Malawi muno amene asonkhana kumeneku, ndiye ayimbano nyimbo imene ili yotsanzikana ndi Lucius Banda, tribute imene akuyimba ndithu kutsanzikana ndi Lucius Banda. Posachedwapa nyimbo imene tikhala tikumva kuchokera kusanja kutsogolo kwenikweni kumene tikuona kuti akukonzekakonzeka kuti akhonza kuyamba ndithu. Musayiwale kuti tili kuno ku Balaka Stadium, kumene mwambo otsanzikana ndi malemu Lucius Banda ukuchitika, ndipo mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wawo ndi amene akutsogolera mtundu wa Malawi pa mwambo umenewu. Ndipo akatha kuimba, ndikuti pakhala misa imene ichitike, misa yokumbukira Lucius Banda. Kenaka kuchitika achoka pano kupita kukayika thupi la Lucius Banda m'mudzi mwa Asosola. Padakali pano, posachedwa pa nyimbo ya tribute ya Lucius Banda. Chawati tipange zimenezo. Takweza ni manja mwamba, manja mwamba. Tsiku la lero ndi la mtengo wapatali limene tikusangalaliranso moyo wa soja umene takhala naye pa dziko pano. Wati kwa ife oyimba timati watilambulira njira. Takweza ni manja mwamba kwambiri. Alright. Manja mwamba. Tut, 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 tut. Tut, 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 tut. Reggae music. Abana mwafika mbomthetsa mtima, avuto lanu ndi chiyani? Payele payelolo ntchito yanga ite, koma lero ndikumasulani. Amukuyendela mgalimoto la mboma, amukukona mchinyumba cha bwino, ma benefits ngati mati ma allowance, ndilololo kutapa kutaya kwamawa. Nafe tika pangekeni tikuletaya tioneke ngati wanu. Mtima wanu umayamba kupateka, kodi ndi chani chomwe muli kuchisowa? Yaba mulinga cha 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 mutima muli chodzi milandu, ndichani mukusowa moyo wanu? Amoli ngati njoka muudzu, madutsana nkumati mwetulira. Mutima muli chodzi milandu, ndichani mukusowa? Reggae. Tse, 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 tse. Easy, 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 easy. Ya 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 lelo. Ay ya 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 lelo. Ay ya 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 lelo. Achimene mukundiwopsa. Vuto lanu ndi chiyani? Kuti muyiwale nthawi yomwe ino kumudzi mdasiya kubwera. Achimene msamatero akola ndapita aumo wanyoza wanzana kudandagula wakanakala moyo kana wasamala wachachachachacha. Socha woye! Socha woye! Manja mwamba. One, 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 one. Soldier number one, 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 one. Soldier number one. Ipemelele, ipemelele. One, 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 one. Soldier number one, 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 one. Soldier number one. Ipemelele, ipemelele. Dziko langu ngomva kulira kwawo, moti wena mangopera kusalakwa, chikawenga chiumuma mtima tinapa muntu, koma ngati malichibwezera asiyana bati. Dziko lathu likana ngomva kulira kwawo, moti wena mangopera kusalakwa, chikawenga chouma mtima chimapha munthu, wai wai wai, koma lichibwezera. Tasiyana pati. Soja, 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 soja. Zikomo kwambiri band, zikomo kwambiri, tathokoza potisangalatsa, kutikumbutsa chomwe anali Soja Lucius Banda ku dziko kuno. Zikomo kwambiri, tathokoza, zikomo kwambiri. Padakali pano ndimafuna kuti mundilole a bandi kuti kanthawi kena tipitirira, koma padakali pano ndipereke programuyi m'manja mwa chipembedzo, ndipo mbali imeneyo ndiyitane Father Stephen Kamanga kuti muyilandire programuyi tsopano. Zikomo kwambiri. Pepani a State President amene muli nafe pano, maulemu onse oyenera aperekedwa ndi anzanga amene amalankhula. Tikulowa tsopano mu chigawo cha chipembedzo, kupereka nsembe ya Ukaristiya yopempherera mzimu wa malemu Lucius Banda kuti uuse mumtendere. Amene atitsogolere pamwambo umenewu ndi olemekezeka His Grace Archbishop George Desmond Tambala a Archdiocese ya Lilongwe, koma apereka nsembe ya Ukaristiya imeneyi mothandizana ndi His Lordship Bishop Peter Musikuwa a Diocese ya Chikwawa, His Lordship Bishop Alessandro Pagani, Bishop wopuma wa Diocese ino ya Mangochi, komanso His Lordship Bishop Vincent Mwakhwawa, Bishop othandiza ku Archdiocese ya Lilongwe. Komanso pali a Vicar General Diocese ino, pali ansembe osiyanasiyana. Mwapaderadera kuguwa kuno tili ndi Bambo Kizito Khauya amene ndi wansembe mzathu ochokera ku banja limeneli la Abanda. Tisadayambe nsembe imeneyi ya Ukaristiya, ndiwapemphe mwachidule kwambiri a moderator a parish ino ya St Louis Balaka kuti abwere kutsogolo kuno mwachidule atipatse mbiri ya moyo wa Chikhristu wa malemu Lucius Banda. A moderator. Mbiri ya Bambo Lucius Banda. Iwowa, malinga ndi kaundula wa mpingo, akusonyeza kuti anabadwa pa 17 Juni 1970. Adabatizidwa mu mpingo wa Katolika pa 11 Julayi 1970, ndipo kuyamba kulandira Ukaristiya mu mpingowu adayamba mu chaka cha 1982. Ulimbiso wawo adalandira pa 11 Septemba 1982. Ukwati wawo adamanga pa 30 Disemba 1995. Kuzipereka kwawo mu mpingo, akhala ali Mkhristu wokhulupirika kuyambira pa nthawi ya ubatizo wawo kufikira pamene akutisiya ife. Ngati mpingo timafunanso tiwathokoze mwapaderadera chifukwa nthawi zonse anali Mkhristu wolera bwino ana ake komanso wosamala banja lake. Mkazi wawo, pamene amapemphedwa ndi mpingo kuti atumikire m'magawo osiyanasiyana, Bambo Lucius amamulimbikitsa mkazi wawo kuti atenge maudindo osiyanasiyana mu mpingo. Tinganene kuti mwachitsanzo akhalapo ali moderator wa Balaka Parish. Choncho mwachidule, imeneyi ndi mbiri ya Bambo Lucius Banda ku mpingo wa Katolika. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Zikomo. Imeneyo kukhala mbiri ya moyo wa Chikhristu wa malemu Lucius Banda. Pano pali uthenga mwachidule umene wachokera kwa mmodzi mwa ansembe amene atumikira pa Balaka Parish nthawi yayitali, ndipo adadzala mbewu ya chikhulupiriro mwa malemu Lucius Banda, Bambo Mario Pachifichi, ndipo anapempha kubanja komanso ampingo kuti ndiwerenge uthenga umenewu. Bambo Mario alemba uthengawu opepesa motere, akuti: "Zikomo abale nonse mwa Ambuye. Pepani ku banja la Banda, pepani kwa mkazi wawo, pepani ana, pepani kwa Paul Banda, pepani kwa Bambo Kizito Khauya, pepani kwa Elias Kamoto ndi inu nonse achibale. Pepani kwa President poluza mulangiza amene amadziwa umoyo weniweni wa achinyamata. Pepani kwa onse amene mwayenda naye Lucius Banda kuyambira pa tsiku limene inu mudamudziwa ndi luso lake, komanso kutsagana naye mu zonse mpaka kudzafika tsiku la lero pamene akutisiya. Kudzera mwapo Banda ndinamudziwa Lucius, ndipo ife ngati ansembe timakhala okhudzidwa ndi maphunzitso ndi luso la chinyamata. Mkati mwa maphunzitso amene Lucius amapereka, ndinaona ine ndemwe kuti adadzalidwa kuyambira kale pamene ndidamdziwa ndi kumthandiza kuti aphunzire kuti atukule luso lake. Lucius samagonja kumapemphero. Lucius sadafowoke pakupereka mtima wake ndi thandizo lake ku mpingo. Lucius ndi mmodzi wa amene adapereka mokondwa mtima wake, ndipo nyimbo zimene amalimba zimaphunzitsa anthu ambiri, makamakanso mu Alleluya Band imene iye adayamba kuyimba. Lucius anali woti akakutumi, ukamtuma, umadziwa iwe mwini kuti akwaniritsa zimene wamutuma. Anali mwana wodalirika. Sindikuyiwala Lucius chifukwa samalephera kudzandiona akakhala ndi mpata. Akakhala okonzeka, nthawi zambiri amadzandiona ngakhale ndili kutali. Ndikufuna kupempha kuti onse okhudzidwa apitirize khalidwe la Lucius, makamaka achinyamata. Zikomo kwambiri. Mzimu wa Lucius uwuse mumtendere. Bambo Mario." Uthenga uwu ndi umene wachokera kwa Bambo Mario, amene ali ngati tate wa moyo wa luso wa achinyamata mparish ya St Louis, Balaka. Pano tisanapereke kwa olemekezeka archbishop athu, ndapemphe mwachidule Bambo Nakoma amene adatolera zachipepeso kuti atchule mwachidule kwambiri kuti ambuye Archbishop atisogolere pamwambo operekeza m'bale wathuyu. Mr Nakoma. Talandira chipepeso kuchokera ku magulu anthu motere: Dr Bakili Muluzi, former President of the Republic of Malawi, 500,000 kwacha. Honorable Atupele Muluzi, UDF, amenewa apepesa ndi 200,000 kwacha. Honorable Bright Msaka, DPP Eastern Region, apepesa ndi 100,000 kwacha. Bilira Alumni, iwowa apepesa ndi ndalama zokwana 200,000 kwacha, koma apereka kale ku banja lofedwa. Senior Chief Sawali, 5000 kwacha. A Finance Committee ya Balaka Parish apepesa ndi 49,000 kwacha. Dr Kabambe apereka kale kwa anamfedwa 500,000 kwacha. St Paul the Apostle Seminary Alumni Association. Yapepesa ndi 300,000 kwacha. UTM executive members apepesa ndi 500 65,000 kwacha, koma iwowa ndalama imeneyi akuti apereka pambuyo pake, ndipo amene anena zimenezi ndi Mr Wire. Chipani cha DPP kuno ku Balaka chapepesa ndi 249,500 kwacha. Iwowanso anena kuti apereka ku banja lofedwa. Amene anena zimenezi ndi Mr Kambalame. Dr Nakhumwa, amene ndi a president a PDP, apepesa ndi 100,000 kwacha. Karibu Academy yapepesa ndi 200,470 kwacha. State House Welfare Committee apepesa ndi 100,000 kwacha, koma iwowa anena kuti apereka okha kwa Mayi Banda, ndipo message imeneyi yabwera ndi Michaelanda. UTM National Youth Forum yapepesa ndi 40,000. Iwowanso anena kuti apereka ku banja. Ana ali mthengo apepesa ndi 500,000, koma iwowanso anena kuti ayipereka okha. Amene anena zimenezi ndi Mr Waya omwe aja. Tangolandira kumene ndalama yokwana 200,000 kwacha imene apereka ndi His Excellency Dr Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi. Amenewa atipasa 200,000 kwacha. Zikomo kwambiri. Pano ndiwapemphe olemekezeka Archbishop kuti atitsogolere mwambo wa nsembe ya Ukaristiya. Archbishop. Tonse tiyime. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Ukhalenso ndi mzimu wanu. Abale ndi alongo, tisanamperekeze m'bale wathu, tiyeni tsopano tonse amene tili pano, pozindikira kuti ndife anthu ochimwa, aliyense mwa ife tili ndi zofooka zathu, tilape machimo athu kuti tipereke nsembe ya misayi tili ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse ndinu nomwe abale kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa, ndachimwa, ndachimwa kopambana. N'chifukwa chake ndikupempha Mariya Virigo wodala, anjelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mundipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atimvere chisoni, afafanize machimo athu ndi kuti